Reverend. Gavana wa Meru, Reverend Mutuma Ntwethingia, naruuritie mathaga ya itumi jaria jakwirigirwa kuringa njeki muturire jwa Meru. Bimwe bia into biria biejani ni amwe na gas cia kurua, mburi, into bia utetheria antu kurimira rwitone na inya matangi ya rui. Buu bumwe bwa mataali ya thirikari ya kaunti ya Meru utiira ni kugwata akari njara ibo kenda ukiria mauturo maturene. Mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki gatumenyithia cio na njira ikinyanirite. Muthenya narua ngavana Meru Reverend Mutuma Ntwethingia atirimire na ikundi bia akuru mwanya mwanya nikenda bomba kugunika na itangi, mitungi ya gas, na amwe na mburi, ki mubango jumweru jwethitwe akiambiria. Mutungi ii, twi na mutungi jwa gas, tukagita muti kana muti jukendelea gukura? Ka kwindi tukendelea gutumira nku? Tukendelea gutumira nku twi na kangasi gaka? No menye igekiri pressure iria yikairwa ikarua. Igekiri gas. Na kena mbana aria. Na kena tuinto turia tuonthe tukwendekana nikenda mwekuru akinya nyomba aomba kurua. Kuu ti kumenyera miitu yetu. Baatwi, ngugi yetu iria nene ni ya rui na kulwelia environment. Na ukia kulwelia matangi, ya uhakikisha tukwona rui rwai rwa utumira micii. Ti sawasawa? Olwelia mantu a gas. Twiyite a mantu a gas, nontu tutikwenda kuthukia miitho yetu, na tutikwenda bamami betu, na arochia baruite, ntoyurania abo. Ti sawasawa? Rua butiana na ngasi, butiana na itangi. Urona ngavana jonge jojo, nagwa nkwire ngavana, rwimbo rwainire rurauga, kwi kiama kiainire kirauga, gwata urikia ukarekia kiria ugwete. Indi amwe bubu, ngavana wa Meru ethwa akimenyithia mono antu baria bakurikana na ithugania, wakira kieni kia ndege, Garo Rais, kana golf course mwitune, akiuga bau ni antu baria bakurikana na witi na mbere. Augite witi na mbere bubu bugatuma kinya antu babaingi bethwe bakiona ngugi, na Meru ithwe igiukira nkuruki. Nandi ngavana wenu mukai erita ngugi utuku na muthenya, ngaitiria Nairobi au nkoona president wetu, Daktari Ruto, nkamuromba mantu jaria jagaturetera maendeleo na kwandika kwa aana betu, twakinyithia Meru jakengwa ringi. Tuwe baatu turiuga State Lodge kana State House, nyumba iria nene ya rais, yeye Meru aja nikenda aana betu bandikwa kurua ku, bandikwe bari secretary, bandikwe bari managers, bandikwe bari caretakers, bandikwe bari State House controllers aja Meru. Akiuga atitikiria kagita karia witi na mbere burachugwa kuma kithirikari nene bwakinya Meru buthabukirwa nabu. Ibeye mpala, bakeya na murumo juu beyite naju nontu ni tubonete au beyirite. Na itubonerete 18. Nitubonerete 18 na tukamenya ka utiu bakwenda Meru itetheka na thirikari yetu. Batikwenda Meru ya city, batikwenda twaka cibitari yetu Meru Teaching and Referral Hospital, batikwenda twaka Dual Carriage, batikwenda twaka State Lodge, batikwenda twaka thoko iria nene ati bariuria thoko igakoromone yina maana yariku. Ekuru ndirenda uburia kiuria nontu nibui butumaira kwendia marigu, kwendia matunguru, kwendia matuma, kwendia into biria twendagia, nibui butumaira thoko iria ya Gakoromone. Thoko ya Gakoromone yina uguni kiri tue kana turekane nio? Twendelee kuromba thoko ya Gakoromone yakwe? Muthuri Muriuki, Uru TV, Mutirijo Kangangi.